Maray na hapon mga tugawaya po ang mga barata ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DZGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB sa mga baratang ngunyan para sa aga. Enotungtan barata halid dyan sa luwas. Dumang kita sa 1st District si Jomar Bien. Jomar Kamen. Salamat direk, ipinagreklamo niyan kan nagkapit ng residentes kan barangay Labnig kang Malinaw ang ongoing na quarry operation sa indang barangay. Sa informasyon na nako kan DZGB News, sarong reklamo kontra sa mga barangay officials ang pinaghampang kan sarong nagangaran na salbi po na obra sa Sanggunian Bayan kan Malinaw. Ang ani inaagado ng aksyon kay ni may koneksyon sa ipag-aksyon kan barangay na magkontraman lamang sa naunambitan na operations kang quarry sa barangay Labnig na pag-araman kan DZGB News na sasabi kan mga nagreklamo na daiman lamang nagkaigwaning konsultasyon sa barangay pero tinugutan kan barangay officials sa quarry operations sa tarupa sa pigtawanin doon kan reklamo iyo na ang pigka-quarry bako man talaga itong lugar na pinag-uusunan kundi ordinaryong salog na pigdo para karalot ng unyang kang quarry na dayman kay puhanda sa dayman nga ni na nag-aagi duman ng mga ragpahali sa bulkan mayon. Napag-araman man kan DZGB News na ang reklamo na inot ang ipinaabot sa gobyerno probinsyal alagad dainan nin aksyon kung kaya nagpuna namang giraray sa barangay ang reklamo sa pagbabakasakali na maaksyonan ini. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Uminabot na sa sobra sa 35,000 na pasahero ang duminagsa sa mga iba-ibang pantalan ngunya na ondas. Sigun sa Philippine Coast Guard, nasa 18,598 ang outbound passenger o mga pahali, mantang nasa 16,419 ang inbound passenger o nag-abot na kasuhapon. Nag-deploy naman ang PCG ni sobra sa 2,200 na mga frontline personnel, mantang nasa 300 na vessel at sinabot sa 400 na motorbangka ang in-inspection. Inabisyon man kan Coast Guard ang mga biyahero na siguruhon ang pagsunod sa mga ordinansa kan kanya-kanyang local government unit na destinasyon para maiwasan ang aberya. Kaibanan sa mga requisitos ang Quick Response Code o SPAS, COVID-19 vaccination card, antigen test asin ID. Matapos magpuunan pagbabakuna kontra sa COVID-19 sa mga aking may edad na 12 hasta 17 anyos, pag-aadalan pa kan Department of Health ang pagbabakuna naman sa mga o sa mas aki pang populasyon sa nasyon. Sinabi ni Health Undersecretary Mirna Cabotaje na pigo-konsiderar ninda ang mas hababa pa sa 12 anyos, mantang hahalaton pa ninda ang resulta kan pag-aadal. Idinadagpa man niya na bako siring sa mga hobenes asin mga gurang, ang mga aki kay puwan na makaresibini na saro kan tulong COVID-19 vaccine doses. Miyaras na tumabot na sa 27,272,169 Pilipino ang fully vaccinated na kontra sa COVID-19. Sa datos ka National COVID-19 Vaccination Dashboard, suminakat na sa 59,134,236 doses na ang binakunahan sa bilog na nasyon. Kariba digdi ang 31,862,067. Sigun kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez na nagsakat na sa 518,294 doses ang average daily vaccination rate kanasyon sa nakaaging 7 aldaw. Pigdala uman na may taas pa ini sa oras na magpuuna ang nationwide pediatric vaccination sa Miyerkules. Kung sa in-target man na mabukunan na nasa 12.7 milyones na may edad 12 sa 17 anyos. Enotang sinabi ni Galvez na porsigido ang gobyerno na itaas ang average daily job sagod sa 1.5 milyones doses para makamtan ang target na 50 milyones na Pilipino sa katapusan kan presenteng taon.
Pursigido ang Commission on Higher Education na bakunahan ana sa 70 sagud 80% kan mga estudyante sa kolehiyo kontra COVID-19 sa pagtapos ka Nobyembre 2021. Iniyan sinabi ni Chairman Prospero de Vera matapos ang vaccination sa mga estudyante kan Quezon City University. Sigun kay de Vera, target nindang maabot na 100% kan mga estudyante, pero sa ngunya nasa 30% pa sa naan nabakunahan, mantang 70% sa mga faculty member. Hinagad man kan opisyal ang mga higher education institutions na magbugtak nin magayon na kooperasyon sa saindang LGU para mapadali ang pagbakuna sa mga estudyante. Inanunsyo man ni De Vera na plano kan SHED na dagdagan ang numero kan mga vaccinator na maghahali sa mga estudyante kan medicine as in nursing. Miaras tanto pagadalang paman kan Department of Health ang pagbakuna sa mas subentang populasyon sa nasyon o may edad 5 sagud 11 anyos. Kasimbaga din ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe matapos aprobaran kan Food and Drug Administration kan Estados Unidos ang paggamit nin Pfizer COVID-19 vaccine para sa nasabing age group. Sinabi ni Kabutahe na alato ninda resulta kan karagdagan na pag-aadal bago ilarga ang vaccination sa mas nakakaulakit na populasyon. Tiglinaw man kang opisyal na bako sharing sa jóvenes asin may edad na ang mga aki kay puwan sa nang magresibin in 1/3 kan COVID-19 vaccine dose asin day pwedeng piriton ang mga ni na magpabakuna. Puwan sa Nobyembre 3, masikad na ang nationwide vaccination sa mga hobinpang may edad na 12 sa good 17 anyos. Matapos matraso, naglalaw man Department of Science and Technology na makakapuon na sindakan clinical trial sa ivermectin sa masunod na bulan. Sinabi ni DOST Secretary Fortunato de la Peña na nagpapadagos pa sa indang revision bago mapuunan ang trial. Siyang sinabi na sinda naglalaom na sa Nobyembre 15, mapupuunan na ninda ang clinical trial sa ivermectin kung sa indakol na lugar ang gigibuhan kay ni. Idinagdag pa man ni De La Peña na bako siring sa bakuna, halawig ang intervention na gigibuhon ninda. Sa iyang tinawanin doon na bago matapos ang presenteng taon, makakapaluwas na sindani na first report. Miaras tanto si Hans Galera may dagdag na istorya. Hans, kamen. Formal lang ipiglansan ko niya na pagkaldao na Trade Fair 2021 kan DZGB Sorsogon City sa SM City Legazpi. Pinanginotan ni dating Legazpi City Jail Warden asin ko niya presenting District Jail Warden kan Sorsogon City PJMP. Na si Atty. Rodolfo Versosa Jr. kung sa iyang ipinaliwanag na ang trade fair na iyuan paagit na kanila mapailing ang mga produktong gibo o kaya pinagtaukan na mga persons deprived of liberty of PDL siring na sanakan mga native na baskes asin mga parol lalo na ngunya na panahon pa kan kapaskuhan. Sigun sa iya nakulang tabang ang trade fair na ini sa mga PDS dahilan sa natawan sinda ni na tsansa na magkaigwanin na dugang na income asin maitauman ini sa indang mga kanya-kanya o kaya respektibong pamilya. Na nasabitan ng aktibidad o programa kaibahan o kaya kalinyada na selebrasyon ka National Correctional Consciousness Week sigun kay Versosa. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Dapat magdubli kayod na ang nasyon sa COVID-19 vaccination para makamtan ang 70% herd immunity. Sigun kay Health Undersecretary Mirna Kabutahe na dapat makamtan ka nasyon ang maski 70% kan 77.1 milyones na target population o 53.9 milyones na first dose kan COVID-19 vaccine sa katapusan kan taon. Sa ngunyan, nakapagtudok pasanan 31 milyones 182,067 na first dose mantang 27 milyones 272,169 ang fully vaccinated. Kariba sa mga pinag-unambitan kan DOH na dapat magdublikayod kan mga local government unit, partikular na sa sendang house-to-house vaccination drive. Hinagad kan Department of Science and Technology sa Senado na aprobaran ang propostong lakdang na mabilog nin Virology and Vaccine Institute sa nasyon. Sinabi ni DOST Secretary Fortunato de la Peña na makakatabang ini sa nasyon na makapaghanda sa mga posibleng krisis pansalud. Dinadagpa man yan na igwasindang fundo para sa initial research ni Vaccine Institute maski pendyente pa ang propostong lakdang.
Siyang sinabi na siya nauugma dahilan tam makaskas na inaktwara na kan Kamara de Representantes mantang daipay ni natutukar sa Senado. Namamatian na naman kan mga ospital sa nasyon ang pagbaba kan numero kan mga kaso ng COVID-19. Sigun kay Health Undersecretary Maria o kaya Mirna Cabotaje na nabawasan na ang mga pigsusunod na COVID-19 patients sa mga hospital, pero dakulang hagyat ang pagbalanse kan ekonomiya asin pagsiguro na nasusunod ang ipinapautob na health protocol kaya daingo na ibinaba sa alert level 2 ang Metro Manila. Mientras na paliwanag ni Philippine General Hospital spokesperson Dr. Jonas Del Rosario na magturos naman ang COVID-19 ward sa Sendang Hospital. Pero mas takol naman ang pigdarang COVID-19 patient kaya pigbaplano na ang pagbukas nin karagdagan na non-COVID ward. Base sa datos kan DOH sa kan Oktubre 25, nagkakawat sa 37.6%, sa good 53.1% ang health system capacity sa NCR na may kukonsiderar na low risk. Nasa negative man ang 2-week growth rate sa riyon sa nakaaging simana. Sa giraray, nanindogan ang Commission on Elections o COMELEC na daininda papalawigon pa ang voter registration period para sa mga gustong makaboto sa May 9 na 2022 national and local elections. Pigo konsiderar man ni COMELEC Chairperson James Jimenez na generally successful ang extension period maski rinusunin mga tao ang mga opisina kan COMELEC asin nagkapirang satellite registration sites. Pigkakarkulong 400,000 na individual ang nakabukod sa deadline akan pagpaparehistro na mas halangkaw nin 100,000 kumpara sa target registrants kan ahensya na nasa 300,000. Mantang apesar kan extended registration period, piglinaw ni Jimenez na susunodon pa man giraray ninda ang schedule of activities para sa 2022 elections. Posibleng madagdagan pa ang numero kan mga nagbabakuna sa nasyon kontra sa COVID-19. Sigun kay Health Undersecretary Mirna Cabotaje, na pigkukonsiderar naman na gibo na bakunador ang mga veterinaryo. Dahil digdi, nagko-coordinate na ang DOH sa Professional Regulatory Commission para maaramon kung paano ini may sasabay sa programang pagbakuna kan gobyerno. Sa ngunyan, pigalat pa kan DOH ang kasimbagan kay ni sa lado ng mga veterinaryo. Enot nang pigtutugutan kan PRC na magtabong sa vaccination ang mga dentista sa nasyon. Ipinahayag kan Commission on Elections o COMELEC nasagkod sa Nobyembre 8, pwedeng magsumitir nin correction sa pangaran kan mga kandidato sa national as in local elections para sa eleksyon 2022. Sigun kay COMELEC spokesperson James Jimenez, nasa primerong semana ko Nobyembre, pwede nang magsumitir nin request para sa correction kan pangaran na iluluwas sa balota sa maabot na eleksyon. Mantang Nobyembre 15 man, ang deadlines kan pagsumitir nin Certificate of Candidacy para sa substitution nin sarong opisyal na kandidatong uminatras, nagadan o na-disqualify. Apwera digdi, iniluwas man kan ahensya ang tentative list kan mga kandidato kan Biyernes. Ang nasabing listahan base sa COCs, Certificate of Nomination and Acceptance as in Certificate of Nomination na isinumitir kan Oktubre 1 sagkod Oktubre 8. Balagan ang Bareta ulit dyan sa luwas si Luwans Barsana. Luwans kamen. Pararaksakan ang mga kabataan digdi sa Barangay Bigaan ni Caspi City pagkatapos na mag-anunsyar si SK Chairman Jordan Alpajaro asin na Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. sa ako Bicol Party List na sindama na ni mga matlain na asistensya sa mga estudyanteng nasa kolehiyo. Ganyan na naturan kanyan ka na DZGB News sa covered court ka na Barangay Bigaan ni Caspi City na kung saan talagang ipinaugmainikan mga taga-Bigaa. Dahil na nga ko man si Garbin na pagkatapos ka na asistensya kan SK Council ang Team PG sa paagkan ako Bicol Party sa Panginoon si Congressman Garbin mataon ni na ayudaman para sa mga ini. Ang tugon sa ni Garbin dahil yung duplication na mangyayari kundi sa mga pamilya digdi na daipan na tawanan ng mga premyo o kaya kan na mga asistensya na nga nilang ma-widespread ang pagtaon ni assistance sa kabos.
Sigun man kay Garbing, gabos inikikibuhon, makusad ang sa Legazpi kundi sa Kapitulan, dahil ang Apo Bicol Party List padagos na pagkataon ni natabang sa paagi man sa pakikipagkoordinar sa mga manlain-lain ng mga opisyalis aron kay kanangyari digdi sa Barangay Bigaa na kung saan ikinaugma ni SK Chairman Jordan Alpaharo. Dagdag na Bareta, digdi sa Barangay Bigaa, ako po, LBB. Siniguro ni Presidential Spokesman Harry Roque na nakonsulta ni Bapang Rayon sa nasyon na nagpapautob naman ngunyan in alert level system. Rin ini ang reaksyon ni Roque, dalan kan enot na ipinautob ang alert level system sa luwas kan Metro Manila, puminalag ang League of Provinces of the Philippines dahil nakonsulta ang mga local government units. Sigun kay Roque, nasabihan na kan mga concern LGU bago ini dagos na ipinautob ngunyan magagarumduman na base sa pinakauring Interagency Task Force Resolution. Papalawigon pa ang pilot implementation kan alert level system sa Region 3, 4, 5 poon ngunyan bantang ang Baguio City ikakategorya bilang area for special monitoring. Kinahadit kan Malacanang ang pagbaba kan net satisfaction rating ni Presidente Rodrigo Duterte sa 52% kan Septyembre gikan sa 62% kan Hunyo. Imbes na madagit, pinasalamatan pa ni Presidential Spokesman Harry Roque ang publiko dahil halangkaw pa man girarayan nako ang puntos ni Presidente Duterte sa pinakabagong survey kan na Social Weather Stations o SWS. Sigun kay Roque na very good rating na very good rating indikasyon na mantinidong halangkaw ang kumpiyansa kan publiko sa presidente asin sa iyang administrasyon apisar kan COVID-19 pandemic. Siniguro kan gobyerno na padagos ang implementasyon sa trabahong mapakarhay ang buhay kan mga namamanwa ang Pilipino na namatean maski matapos ang termino ni Presidente Duterte sa 2022 base sa SWS survey. Base sa SWS survey, 67% kan mga Pinoy ang kontento sa trabaho kan hepe ehekutibo, 15% ang dai mantang 11% ang dai makapagdesisyon. Biglinaw kan Metro Manila Development Authority na daipakaibanan ang mga UV Express asin van sa pag-itaas sa 70% kan kapasidad kan mga pampublikong lunadan. Sigun kay MMDA General Manager Romando Artes, ang sakop sa nakan pag-itaas kan kapasidad iyon mga jeep, bus asin train. Mantinid naman sa 50% ang seating capacity kan UV Express van. Kasabi kini, mapautob man ang Department of Transportation in tulong aldaw na pilot study, may kinaraman sa diit-diit na pag-itaas kan kapasidad sa mga pampublikong lunadan sa Metro Manila at sinibapang kataraning na probinsya. Mapon ini sa Nobyembre 4. Ang pinakahuring pagbagsakan satisfaction rating ni Presidente Rodrigo Duterte pwedeng i-atribuhir sa mga issues kan mga namamanwaan na ang administrasyon na daing malino na pagresponde sa krisis sa salud. Sinabi ni Abogado Barry Gutierrez, tagapagtaram ni Vice Presidente Leni Robredo, na ang mga Pinoy posibleng pagalna sa mga saltokan gobyerno na masimbagan ng pandemya asinan mahigpit na lockdowns na ipinasunod kan administrasyon nin sobra na sa sarong taon. Siyang ipiniliwanag na difícil sabihon alagad, malinaw na talagang pagalnaan mga tao sa haros 2 taon alagad, day pang pagbabago bako siring sa ibang nasyon o nadain ng mask as nakakabuelta na sa trabaho ang mga namamanuaan. Sinugo na ni PNP Chief General Guillermo Eliazar ang PNP Highway Patrol Group na magkoordinar sa Department of Transportation para makatabang sa pagkondukta ng 30 aldaw na pilot run sa pagdagdag kan bilang ng mga pasaherong tutugutan na maglunad sa public utility vehicle. Sigun kay Eliazar, handa ang PNP na magtaonin tabang sa bilog na panahon kan pilot run para masiguro na masusunod ang minimum health standard sa mga pampublikong lunadan. Ang pilot run mapuon sa Nobyembre 4 matapos aprobaran ka National Task Force Against COVID-19 ang pag-itaas kan operational capacity na puon 50 gigibo ng 70% para sa mga pampublikong vehikulo sa Metro Manila asin kataraning na probinsya aron kan Bulacan, Rizal, Cavite asin Laguna.
Sinabi kan kampo ni Vice Presidente Leni Robredo na ang pagpalyar na makatapos sa sarong educational degree o degree hali sa prestiyosong eskwelahan, bako man kawaran alagad ang pag-utik sa mga tao manunungod sa tinaposan, iyon da kulang problema. Tinawanin doon ni Abogado Barry Gutierrez, tagapagtaram ni Robredo na halangkaw ang inabutan na inadalan kan Vice Presidente asin bako sa naordinaryong misi sa harong. Siyang sinabi na dakulang isyo kung PPK o na ninsarong persona ang siyang inadalan. Ini kasunod kan pahayag kan Oxford University na daiman tinawanin degree si dating Senador Bongbong Marcos dahilan ta daiman ini nakatapos nin pag-aadal sa nasabing universidad. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DZGB. Sa pag-arakan mga pagriba, Manito Tanya sa lado teknikal. Kami po nagatod kan Bareta. Ako po si Francia May Borras. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kasi anong pagantabay. Rexona Freshness Check. Tanghali na, pero